Un dyn. Dim fo, ond mae o'n bwysig hefyd. Swn i'n mynd cyn belled a deud ei fod o'n angenrheidiol. So, efo fo, 2 ddyn. 1 gadair. Ac 1 stôl, fan'na, cling ffilm dros di. 1 nodwydd. Ond y boi wedi deud bod o'n 2 nodwydd yn ddibynnol ar ba tatŵs ydych chi'n ei ddewis. 1 canfas o groen. Cannoedd o awgrymiadau. Cannoedd degau? Falle cannoedd. 1 dyluniad terfynol. 2 disysgrif gan y cyngor. 6 mis o drefnu. 7 camera. Mae'r awr fawr wedi cyrraedd. Awr o gelf boenus. Chi sydd yn gyfrifol. Chi sydd wrth y lliw. Croeso i tatŵ. Iawn, met? Iawn, met? Ti'n iawn? Iawn, ia. Bod well, gael nosweithiau gwell na hyn, ond... Pam ti'n dyn hyn? Wel, dim bod fi'n difaru neu hyn o gwbl, just mynd digwydd o'n di. Yndi, mae'n rhy hwyr rwan. Mae'n rhy hwyr rwan. Iwan Pitts ydi hwn gyda llaw, gyfeillion sy'n gwylio adre. Fo fydd yr... Wel, ti fydd y canfas o groen hynno. Mae hwnna'n swnio'n eitha grotesque rwysyd ydi, canfas o groen. Dwi'n meddwl bod o swnio'n neis. Ti'n gwybod os dalwm, mae siwr na croen gafra falle oedd llyfrau a falle, a canvases, da? Ia, wel, definitely llyfrau. Cos mae leather bound, da, a beth di lledar ond croen. Ia, hollol, ia, hollol. Ond, ia, dyn ni'n mynd i wneud llyfr yn y ti hynny, da? Wel, allan fod nhw'n sgwennu llyfrau amdan hyn. Dwi'n meddwl bod nhw'n bendant yn sgwennu llyfr amdan y ti rhywbryd, da? O, diolch. Dwi'n gwybod mha leini fydd, hanner cam mlynedd, dwi'n gwybod mha leini fydd yn cael ei sgwennu, ond ia. Oce, beth ti'n neud, Iwan? Pam ti'n gwybod ma? Beth ti'n neud fan'na? Iawn, dwi wedi gwirfoddoli fy nghorff ar gyfer yr arbrawf... Y tro cyntaf hynny ddigwydd ydy. Ar gyfer yr arbrawf ar-lein yma i Hansh. Arbrawf? Ti'n alw fo'n arbrawf? Ynddo? Oce. Hai braw, da, hai braw. Ie, mae yn, yndi. Hai brawf, arbrawf. Mae pobl yn sbio lawr at tatŵs, maen nhw'n meddwl bod tatŵs ddim yn art form ac yn y blaen. Ond mae o, mae yn art form. Yndi, a beth ti'n mynd i fod wneud efo'r celf ma heno? Wel, da chi'n penderfynu be dwi'n gael, a dwi'n gael o ar fy nghefn, achos nath chi penderfynu bod o'n mynd ar fy nghefn. Nes i roed yr opsiynau i chi, nes i ddweud braich. Oedd gynnu fi gap yna, sbio gap neis o fanna. Gynnu fi'n arall o fanna, sbio gwag di hwnna. A coes, gynnu fi'n byd ar fy nghwysa, a dwi'n bwriadu gael mwy o tatŵs. So, coes ar rwle ddechrau. Cefn di lle gweitha i gael tatŵ, cos dwi'n mynd i weld o. So, os dwi yn licio fo, dwi'n mynd i gorau gael set-up fel hyn, just a screen, just i fi gael gweld fy nghefn. Ie, ond os wyt ti ddim licio fo, fydd hynna'n beth da beth. Mae hynna'n wir. So ie, drwy'r wsos mae pobl wedi bod yn gyrru lluniau, geiriau, unrhyw fath o awgrym, dyluniadau hyd yn oed, photoshops o bethau fysa ti yn ei cael fel tatŵ byw. A mae yna stwff anhygoel, di bod? Oes. Felly beth sy'n digwydd ydy, ti wedi dewis 3 o'r rheini'n do. Achos i fod yn deg, o rhaid i ti gael chydig o ddeud yn fawr ni, ond ti wedi dewis 3. Do, a dwi'n meddwl bod 3 dwi wedi ddewis yn rhai teg i pob. Ia, ond o'n i'n sôn am hynny eto. Ond ie, drwy'r noson, da ni'n mynd i fod, wel, yn amlwg mae Iwan yn mynd i fod yn cael tatŵ. Dych chi'n mynd i fod yn dewis pa tatŵ ydi o. So ni'n licio gwahodd y gynulleidfa, rwy'n sy'n gwylio adre, i yrru lluniau tatŵs nhw i mewn i ni. Definite. Os yna'n bosib de, ac o'n i gael look yn nhw fan gilydd, gynulleidfa fotio nhw, os dyn nhw'n licio nhw'n ei beidio. Gwnewch yn siŵr os ydych chi yn gyrru llun, mae eich tatŵ chi ydi o, wrth gwrs. Ac mae chi bi ar llun, de. Peidiwch ar jyst mynd fyny at rwy'n a tynnu llun o'r tatŵ nhw, dyn gyrru nhw i'r genedl, wel, y genedl, dwi'n dweud, i'w beirniadu nhw, dyn nhw'n deg, da di. Gwnewch yn siŵr na chi bi ar nhw. Ia, fatha, so mae'n deg os oes rhywun yn gyrru llun o tatŵ met nhw i sbeitio nhw hwnna. Na se, ond mae'n just y fath o beth fysa'n digwydd, da di. O, 100%. Ond da ni'n misio yna ddigwydd. Na. Felly, ti wedi dweud yn barod, mae ar y cefn mae o'n mynd, gath y bleidlais yna i gynnal yn ddiweddarach yn yr wsnos. Ti ddim yn rhy hapus o'r cefn, ond falle bod hynny'n beth da. Be am drafod rhai o'r cynigion sydd ddim wedi gwneud i dy restr fer di? Ie. Achos gys ti lot, do. Nw'n i gychwyn efo y dyn yma o yma. Mae'n lot o bobl wedi bod yn gyrru lluniau a wedi bod yn gyrru enw y boi yma, sef... Welsh Whisperer. Welsh Whisperer. Welsh Whisperer.
Welsh Whisperer. Ie, o, na, un person da, oedd Elin Russell Hughes, chwarae teg, wedi gyrru llun o Welsh Whisperer yn noeth ar Wrecking Ball. Dim corff Welsh Whisperer oedd o'n, ac Na. Corff Miley Cyrus, Miley Cyrus, ie, ar y Wrecking Ball. A oedd hwnna'n stunning. A dyna be o'n i chwilio amdan, o'n isio pobl bod yn photoshopio pethau a roed gwyneba pobl ar pethau eraill. Dwi'n boi, dwi'n meddwl bod fi'n ffynnu, so dwi'n licio pethau ffynnu, dwi'n licio jokes a pethau. Dydy gael tatŵ ar dy groen am beth ddim yn joc, really, pan ti'n meddwl amdano fo. Mae o eitha serious, yndi? Wel, mae o'n... Yn faint mae o'n bara, mae o'n eitha difrifol, dydi? Mae o'n newid dy fywyd. Wel, yndi. Mae o'n chdi am byth. Yndi, mae o'n newid ti. Yndi, fatha person. Wel, yn ogystal â Welsh Whisperer, nath o lot o bobl gynnig Welsh Whisperer. Nath o lot o bobl hefyd gynnig Craith, Harry Potter, ar dalcen di. Be ti fel o hynny, Iwan? Gynnu fi, so rhywun just i ddeud gael tatŵ o Harry Potter, so ni hwnna ar y rest o fer, dwi'n meddwl, achos dwi yn fan o Harry Potter. Fysa ti'n cael Daniel Radcliffe neu neu un o'r darluniau o'r cloriau enwog cynta neu o'r llyfrau? Ia, dwi'n siŵr os fyswn ni'n cael realistic portrait o Daniel Radcliffe pan oedd o'n 11 yn Philosopher's Stone. Ond ti'n gwybod be, ond meddwl yn peth, mae siŵr bod yna filoedd ar filoedd o'r heini yn bodoli. Cant. Na, fatha idealist ar rhywun wedi dweud, gael Dumbledore neu rhywun, ella swn i wedi mynd am hwnna. Mae Dumbledore yn gymeriad da, dydi? Mae'n gymeriad da, fod i'r gorau, swn i dweud. Ie, fod i'r gorau. Ond na, so rhywun just i dweud Harry Potter, gret, briliant, ti'n gwybod, da chi'n edrych ar ôl fi, da chi'n fatha trin fi'n iawn. Ond i dweud gael scar Harry Potter at y wynab. Ie, wel, sôn am grithio dy groen, cynnig arall gan lot o bobl oedd The Donald Trump. Ie. Nath o lot o bobl gynnig The Donald, do. Donald Trump. Dwi'n licio gael o'n The Donald, chwaith. Mae'n edrych sy'n off o bod fi'n un o'i ffrindiau fo. Gael fo'n Trump, ie. Trump. Hen drwmped o fai. Gawn ni ddeu hynna? Dwi'n gwybod. Be mae'n feddwl? Wel, da ni fyw, so gawn ni ddeu beth da ni eisiau. Na, da ni'n cael. Na? Dyn nhw wedi dweud? Dwi'n gwybod. Dyn nhw wedi glist di? Na, den. Deitha fi, Mr Llais? Na, den, gael on iddi fi. Oce. Ie, ond be fysa ti fel o gael Donald Trump ar dy groen am byth? Wel... Ar dy gefn? Ie, Donald Trump ar fy nghefn. Ie, na, ti'n gwybod fel. Fatha, os fysa na llai o cynigion, ella swn i'n stuck efo Donald Trump. Se fel di gallu digwydd, da? Ie, so fo wedi. Os oes dim ond 3 person di cynnig syniad, heina sa'r shortlist wedyn, achos fysa na'n byd arall. So swn i'n stuck wedyn efo pobl yn potentially votio i fi gael Donald Trump ar fy nghorff. Wel, mae'n bobl di pleidleisio ddod blaen, Iwan, mae pethau gwaith i ddigwydd. So, ie, dwi'n meddwl bod o'n iawn i siarad am wleidyddiaeth America, dydi? Yndi, Dwi'n meddwl bod o'n real, mae'n iawn, dydi? Mae'n ffeithio fo. Oce, o'n i bai bod yr Americanus nes i'n siarad Cymraeg yn gwylio. Reit, be am ddatgelu dy restr fer di, Iwan? Iawn, oce. Ti eisiau neud? Ti eisiau fi neud? Oce, felly hein ydy yr dyluniadau wyt ti wedi ei dewis fel restr fer i'r cyhoedd bleidleisio nhw. Dyn ni'n cychwyn efo'r Genhinen Pedr ddel yma, sydd gan Lowry Williams. A ddylswn i ddweud hefyd, mae dyluniadau Mati ydy hein, sef yr artist tatŵ sydd yn mynd i fod yn rhoi tatŵ heno. Felly mi oedd i cymryd Genhinen Pedr, cynnig Lowry Williams, a di wneud hyn. Ie, ond ti'n cael rhaid y farn nhw wan, cofia. Cloman, Elin Griffith di cynnig Cloman, dyna Gloman Mati mewn hetfach. A trydydd, Gareth Glyndŵr, gan Llyr Davies. Mae hwnna'n ffynnu wan. Ie, ynddi, na, ti'n paid o roed, ti'n mynd i fod i roed y farn. Diar, oce. Rhag ofni ti effeithio'r... Ond heina di'r 3 dwi wedi dewis, a na i cyfiawnhau hynna mewn munud. Ie, felly heina di'r 3. Di'r fot yn agor wan, di? Mae'r fot yn mynd i fod yn agor yn fuan iawn wan, yndi. Felly chi adre, nwch chi please, pan fydd y fot i fyny, bleidleisio drost pa bynnag tatŵ ydych chi eisiau Iwan gael. Dwi'n cael yn hemtio bob tro dwi'n deud y gair tatŵ i ddeud y tatŵ mae Iwan yn mynd i gael am byth. Ond mae'r gair tatŵ yn awgrymu am byth, dydi? Yndi. Ond mae'r technoleg yn bodoli gael gwared o tatŵ wan. Yndi, basically, yndi. Ddim basically, yndi, bendant. Yndi, 100%. Yndi. Ond ydi gwaith ddim yn talu am y laser treatment. So mae hwnna'n mynd i gostio miloedd iddo fi os di'r cynnig... Aros, os ni di roed ben lawr da, yn meddwl amdani, dwi'n siŵr allu di wneud rhywbeth i Hansh. Laser treatment byw. Reit, dwi'n mynd i ddweud chi wan, mae'r bleidlais ar agor. Felly dyma nhw, Genhinen Pedr, gwasgwch y botwm calon, Cloman, gwasgwch y gwyneb chwerthin, Gareth Glyndŵr, sef cyfuniad o Gareth a Glyndŵr, y gwyneb
Waw. So, reit, Iwan, dwi eisiau gwybod beth ti'n feddwl o'n nhw. Ni gychwyn efo'r Genhinian Pedr, iawn? Iawn. So, fath oedden ni wedi dweud, lot o bobl wedi cynnig pethau hollol stupid dwi ddim yn mynd i gael. Rhai pobl wedi cynnig o I fod yn deg, Iwan? Ia. Swn i yn y fyd. Wel, dwi'n Sa'ch ti'n cynnig o beth stupid? Na, dwi'n yn gwybod. Dwi'n gallu dychmygu bys yna bobl yn ddo, a pam bys nhw. Sori, dal i fynd, Genhinian. Ia, achos bod o'n laff, yndi. Ond oedd rhywun wedi cynnig Genhinian Pedr a y blodyn Cymreig, a bloda'n gret, hwnna di safe option fi, hwnna o'n i'n meddwl, iawn, finally mae rhywun wedi cynnig o beth call, dwi'n mynd i, ti'n gwybod ddol? A wedyn oedd y cloman, oedd hwnna sort of symud i ffwr o'r wrth o beth call, ond oedd o dal fatha gynna fi adar ar fy mraich yn barod. So oedd cloman yn ei sens hefyd. So oedd gennym ni'r Cennin Pedr, yr un saffach, yr cloman, sy'n fatha gair ffynnu yndi, cloman. Mae'n swnio fatha superhero rubbish. Wel, yndi. Cloman! Neis ar had, da. Na i jyst atgoffa'r gynulleidfa beth sy'n digwydd. Pleidleisiwch chwan, rif y gwlith am bad tatŵ mae Iwan yn gael. Sef Cennin Pedr, calon. Calon, fel la. Reit, gan i weld ti'n neud yr emojis mae gyd o'n iawn. So, calon i Cennin Pedr. Chwerthin, lle gyda gau i'r glomen a gwyneb. Dwi'n gwybod, waw, neu... Ydy hwnna sy'n ei dweud, da? Heb y dafod. O, sori, o'n i'n neud tafod? Nes ti'n neud chydig bach o dafod? O, dwi'n methu helpu neud tafod weithiau. Mae'n iawn, siwr, paid y penny. Na dwi eto? Lot gwell. Diolch. So, Gareth Glyndŵr, dyn ni heb drafod hwnnw, beth i fo'r dyluniad yna? Wel, nes i ddewis hwnna, achos o'n lot o bobl di licio o ar Facebook, ac o'n i'n meddwl, rhaid i fi ddewis wbath mae pobl isio fi gael fatha tatŵ. Dwi'n meddwl, sa fo just 3 options saff, sa pobl just ddim yn cario mlaen i watchad hwnna, sa. So, fo'n 3 options saff, so nhw fatha, boring, mae'n mynd i gael tatŵ o blodyn, neu fatha drai goch neu fath, a wedyn so nhw just switch off. Ond mae'r ffaith bod fi wedi mynd am un o'r rei o'n i'n meddwl oedd yn mwyaf ffynnu. Dwi wedi rhoi hwnna fatha i'r cyhoedd, hwnna di presant fi i'r cyhoedd. Dwi'n ddim yn gorau fawtio amdano fo. Wel, lle wythio ti ar hyn o bryd, maen nhw yn. Ie. Jyst i'ch atgoffa chi. Anffodus. Maen nhw'n fotio am dy joc bach ti, da iawn ti. Dim joc fi o, dim joc fi o. Na, dwi'n gwybod, ond mae jyst rhag o'n bod chi'n newydd ymuno efo ni. Mae Iwan Pitts yma wedi dewis ei 3 hoff syniad. Mae'r gynulleidfa wedi gyrru mewn wrth yma. A wan, ydych chi'n pleidleisio amdano fo. Felly hwn ydy'r tatŵ fydd Iwan yn gael un o'r 3 yma. Felly calon am y Cennin Pedr. Gwyneb chwerthin am y glomen. Os o rywun di fwtio am Cennin Pedr? Dwi'n meddwl falle ddim ar hyn o bryd. Na, o'n i'n mynd disgwyl iddyn nhw'n neud. Na, a gwyneb waw i Gareth Glyndŵr. Ie, hwnna. Wel, ti'n gwybod, sa fo ddim yn... So fo'n entertaining os na, fos yna un yna sydd yn stupid, hollol stupid. A dyna beth sy'n digwydd e. Ie, a hwnnw oedd wastad yn mynd i ennill da. Ti'n meddwl? Mae o ffa Jetwit na'r beth dwi. O'n i'n meddwl sa fo mwy fel, sbia dyluniant neis Mati o'r daffodil na. Mae hwnna'n lyflu, swn i'n gael hwnna fatha tatŵ. A wedi swn o'n fwtio hwnna, ond oes neb o fwtio efo? Na, dwi'n meddwl bod y 3 dyluniad yn dda. O, ma'n nhw'n stunning. Mae'r cloman yn enwedig, dwi wrth y modd hwnna. Dwi'n licio'r het. Y peth stupid ydy, mae'n siŵr swn i'n gael y 3 o'n nhw. So gen i fi ddim problem gael y 3 tatŵ hwnna. Yn wirfoddol? Mae hynna wedi tynnu lot o'r drama allan o'r darllediad byw yma, dwi. Pa un mae'n mynd i ddewis? Di o ddim yn poeni, ydych chi? Na, dech siwr braidd. Mae'n wir, Mr Rice. Mae'n wir. Oce, pan i dim dewis un fysa ti... O na, falle ddylswn ni aros tan diwedd y bleidlais i ddeud pa un fysa ti'n ei gysau. O, neu allu dweud clwydda. Iawn, oce. Wel, ia, swn i'n... O, gai jyst dweud ti, mae'r Genhinian wedi cael bleidleisio erbyn hyn. Diolch. A mae'r glomen coch di bach mwy, mae Gareth Glyndŵr dal ar y blaen. O, mae'n agos, yndi? Na. Nope. Bron iawn. Ie, ond mi allai gadarnhau fod y Genhinian wedi cael bleidlais, da. O, fydwch chi gael ymlaen i pleidleisio? O, cariwch ymlaen, ie. Na, mae'r bleidlais dal ar agor. Calon i Genhinian, chwerthin i glomen, waw i Gareth Glyndŵr. Cerwch amdani. Na i just fynd dros yr hysymeg unwaith eto, iawn? Oce. So, rhywun wedi cynnig Trump, Welsh Whisperer, lot o pethau gwirion, Scar Harry Potter, dwi'n mynd i gael tatŵ ar fy nalcan, oce? Ond oedd rhywun wedi dweud Cennin Pedr, a nes i fel, so hwnna lyflu o ddewis. A ia, ella bod pobl yn meddwl, cop-out, mae boi ma'n mynd i gael blodyn, ond
daffodil, blodyn gora, swn i'n dweud. Y blodyn gora. Wedyn, yn ail, oedd y cloman, gair ffynnu, fatha chydig bach o joc, ond hefyd on theme, achos gynno fi adar yn barod ar fy mraich. So, cloman, pan ddim, dwi efo swallow, dwi efo, mae seamen yn cael swallow pan maen nhw'n mynd ar taith, yndi. So, a wedyn maen nhw'n cael un arall pan maen nhw'n dod yn ôl. So, mae seamen yn cael swallow pan maen nhw'n gadael, wedyn swallow pan maen nhw'n cyrraedd yn ôl. So, mae seamen yn cael 2 swallow. Ond, pigeon, dydy pigeon ddim yn, dwi'n mynd i gweld neb arall efo tatŵ o pigeon. Gyda fi magpies hefyd, achos maen nhw'n deud one for sorrow, 2 for joy, So gyda fi 2, mae'n gobeithio sy'n dod o look iddo fi. Ydw i gael look? Na, dim wrth ar yr fot. So, cloman, ffitio'r thema, neu sens, dyna pam nes i roi cloman lawr, a rhywun wedi cynnig o, Elin Griffith, nath cynnig o, actually. Nes i'n gofyn wrth i wneud, dwi'n nabod hi, o'n i'n jocio am cloman, diwrnod o blaen, lle bod fi wedi cael hi'n cloman, dwi'n eisiau deud hynna, ond mae'n gair starhaus, mae'n gair ffynnu, a cloman. A wedyn y trydydd opsiwn, Gareth, yr orangutan, Owain Glyndŵr. Hilarious, ti'n go? Really funny. A o'n i'n meddwl, go on then, chuck it in. It's well gen fi hwnna na Trump. Ond fysa hefyd y funny, chwarae teg, lot o bobl wedi cynnig pethau Alan Cairns, neu Theresa May, Swn i chwaith swn i'n misio heina, ond eto funny, diolch am cynnig nhw. Pobl wedi cynnig badge Lloegar, eto hilarious, ond swn i ddim yn mynd amdano fo. Achos dwi'n mynd trystio'r cyhoedd i fwtio am beth dwi isio. Y joc mwyaf ffynnu a yr un oedd yn apelio at y fi fwyaf oedd Gareth yr orangutan fatha Owain Glyndŵr. Ond beth dwi'n poeni wan ydy bod fi'n mynd i gorau gael hwnna ar fy nghefn. A dwi'n mynd i meddwl am hynna. Dylse bod fi'n gwybod bod nhw'n mynd i fwtio am hynna. Os oes ni'n ti da, Iwan, diolch i ddew, dwi ddim. Fyswn ni wedi cymryd awren fach dda mywyd ynda i ystyried pob un dewis. Reit, sut mae mywyd i mynd i fod efo daffodil ar fy nghefn? Sut mae mywyd i mynd i fod efo clomen ar fy nghefn? Sut mae mywyd i mynd i fod efo orangutan mewn siwt o amr ar fy nghefn? Ti'n dweud bod ti ddim wedi dychmygu'r... Achos beth ti wedi gwneud ydy? Ti wedi mynd yn eitha tactegol, ynddo? Ti wedi dewis un sydd yn eitha normal, falle, blodyn. Ti'n gwybod, a mae'n gen i hen Pedr mewn wladgarol. Ti wedi mynd am un quirky, hipster-esque, clomen, gwisgo het, cool, beanie hat bach. A wedyn ti wedi mynd am un for joc fa, ond eich un o'r jocs i mewn. Wrth gwrs, Iwan, wrth gwrs bod yr cyhoedd yn mynd i fynd am y joc. Mae'n y joc gyfredol fos ni'n gallu lincio mewn i hynna rwan, ond na i ddim, achos nhw'n i aros yn ddidiad. Ond, felly, wrth gwrs bod nhw'n mynd am hwnna. A sbia, mae'r canlyniadau yn dangos yn Iwan. Mae'r bleidlais dal ar agor, cofiwch. Mae'n funud ar ôl gynnwch chi ar y bleidlais. Calon am y daffodil. O, del. Ni'r gen hunain Pedr. Rhy hwyr rwan Iwan bach. Na, di ddim rhy hwyr, dalwch i fydleisio. Gwyneb chwerthin am y glomen, neu gwyneb waw am Gareth Glyndŵr. Mae'r gloman yn ffynnu hefyd. Ond di, mae'n ffynnu, ond mae'n eich bach mwy quirky dyri. A fel ti'n deud, mae gen ti adar ar dy gorff. Beth gen ti ddim ydy anifeiliaid mewn dillad rhyfel. Na, wel, bron iawn. Gynna fi'r stag, coes. O, paid ysbryd. Nawn ni siarad am hynna wedyn. Ond ie, dwi'n gwybod beth ti'n feddwl, ie. Mae gen ti anifel mewn dillad dynol. Oes. Dwi'n meddwl bod ni gyd on theme. Just mae un o'n nhw yn mynd i fod yn hilarious heno, a dwi'n mynd i dyfaru fo fory. Am byth. Wel, ti'n dweud fory, am byth. Mae'n y lai na 30 eiliad ar ôl. Fory, a dy sadwn, a dy syl, a dwi'n mynd i probably dyfaru fo dy llun. A wedyn fyddai'n anghofio bod gennym fi tatŵ ar fy nghefn wedyn. 20 eiliad ar ôl, Iwan, mae'r gen hynna newydd gael mae'n gael boost bach. Mae'n edrych yn gry. Na di. Na di, mae'n reit lawr yna. Mae'n reit lawr yna. Dal di'r cynninan. Sori, Iwan, sori dod i draws 5 eiliad ar ôl. 5, 4, 3, 2, 1. Dyna ni, mae'r bleidlais ar gau. Stopiwch bleidleisio. Diolch fawr iawn i chi gyd am bleidleisio. Dyma'r canrannau Cynninan Pedr wedi cael 12.5% o'r bleidlais. Mae hynna'n isol, ynddi? Mae hynna'n isol. Colomen wedi cael 17.5%. O'n i'n meddwl fwy na o'r bleidlais. A
mae Gareth wedi cael 70% ar bleidlais. So, Gareth Glyndŵr sydd yn mynd ar dy gefn di am byth heno. Ti'n ma'n gallu trystio'r... Dwi'n dweud am byth nam mynd triniaeth laser. Alli ddim trystio'r cyhoedd na. Wel na, allu wan. A dwi'n meddwl bod ti wedi bod naif iawn yn meddwl bod ti'n gallu. So, sbia ar dy ddewisiadau di sydd wedi arwain fyny at y foment yma wan iawn. Sbia beth sy'n digwydd. Sbia lle ti'n iste. Beth sy'n mynd i ddigwydd wan. Wyt ti ddilchmygu bod hyn yn mynd i ddigwydd? Nes i'n meddwl amdano fo, nes i'n meddwl o troedd. Na, ti'n gwybod beth, os ni stopio wneud i ti edrych mor pathetic. Felly, nhw'n i stopio. Ond dwi'n meddwl bod ni'n barod i fwrw ymlaen, os geith Mati yn y cefn rhan ddod ymlaen a cychwyn ar Gareth Glyndŵr. Iawn, brad i fi. Na'ch gywyno chi Mati. Helo Mati, rhoi wave bach. Heia Mati. Mati sydd wedi gwneud y dyluniau gwych mae ni. Mae Iwan yn diosg ei grys. Iwan. Helo. Gael jyst eithaf ti, ti'n edrych fod ti ar dy ffordd i gystadlu yn crifio corwen, a dwi'n licio fo. Ia, farmer's tan. Mae o'n look cryd, e. Diolch. Felly, ydych chi gweld, mae Iwan yn wedi ei blostro tatŵs o mae. Paid a eistedd fan yn crio wan. Dwi'n rhan o hyn. Dwi'n crio. Dwi eisiau mynd i gysgu heno. Dwi eisiau eistedd yn ymwneud yn y tîm mewn vest yn crio. A'r gader clad mewn clingffilm. Ia, diolch. Ti'n iawn, wyt? Ynddo, dwi'n hollol ffain. Ti'n iawn, wyt? Ti'n hapus? Hyn o'n isio. Hyn o'n isio. Mae'n chwerthin. Dwi ddim. Sorry, na, tagio ni. So, reit, be dwi'n wybod am, dyna fo, y stencil yn barod ar y croen. Mae'n edrych yn dda, fyd? Mae'n edrych yn gret, yndi? Yndi. So, iawn. Iwan, neu eitha ti o'n dweud, dwi rioed i gael tatŵ. Ti wedi gweld tatŵ yn cael ei wneud o blaen? Sgen i ddim tatŵ, a dwi rioed i gweld tatŵ yn cael ei roed ymlaen. Wel, fydd hwn yn treat. Ti'n gwybod be, yn garage Glanafon ystol, ma'n gallu cael tatŵ stick-on. O, iawn. Dim yn gywir. Ddim yn gywir, na. Oedden nhw dod, ti'n gwybod, o ti rei genciniog mewn peiriant, troi'r olwyn. Ac ti cael stick-on tatŵ bach. So, deithau, beth sy'n digwydd ar hyn o bryd? Mae Mati yn rhoi y stencil ymlaen. Mae wedi prepario'r 3 stencil yn barod, a hwn sydd wedi ennill yr fot Gareth, yr orangutan, fatha Owen Glyndŵr. Oedd o methu ffitio'r ceffyl i fewn, na'r tarian. Hei, mate, mae'r tatŵ yna ar ddigon o geffyl yn ymlaen, paid poeni. So, da ni'n mynd i, ella nawn ni adio'r tarian wedyn, neu roed o fatha cefndir, ella. Ond, so, ydw i'n iawn dweud bod y broses yma'n debyg iawn i stick-on tatŵ? Waw, sbio arno fo? Ia, mae o fatha pan ti'n... Di gorffen on? Na, mae angen cael y nodwydda nesa. Ti'n hapus, Mati? Ia, oce, iawn. Mae'n hapus efo'r stencil. Dwi'n hapus o fyd, mae'n cool ni. Ia, yndi. Lle bach neis i gael tatŵ, actually. Cos pan nes i ddweud i Kevin, o'n i'n meddwl swn i'n fatha... O'n i'n meddwl am y classic tramp stamp, sef y tatŵ ti gael just uwch ben y crac. Ond wedyn, nes i feddwl wedyn, a wrth i Kevin dechrau ennill, fatha, fydra i jyst roed ar top fy nghefn. Ia, ac neith hwnna joinio fyny y tatŵs eraill chi. Erbyn diwedd, fydd o'n seamless. Bydd, hollol. Dwi eisiau atgoffa'r gwylwyr i yrru lluniau o'i tatŵs nhw i mewn. Os gennych chi tatŵs, gyrwch lun i mewn, da ni eisiau gweld nhw. Mae Mati roed Vaseline dros y top yr tatŵ wan. Oce, be mae hynny'n i fel? Mae hynna yn neud siwr bod yr stencil ddim yn smydjo. Oce. Dych chi di mewn bob dim, do? Mae di wneud hyn o blaen. Tro nesaf, da ni'n neud tatŵ byw. Nawn ni gael pleidlais ar pwy sy'n neud y tatŵ. Ie, guaranteed Welsh Whisperer yn ennill. Ei, mae'r nodwydd yn mynd mewn. Mae'n dechrau. Dwi roed i gweld hyn wedi gweld o blaen. Wan, dwi'n dysgu os dwi'n mynd i frifo neu ddim. Ie. Rhaid i fi gadw'n llonydd o nodwy yma. Oce, na'i symud. Na'i drwy peidio ddechrau'n di. Oce. Bw. Ti'n iawn? Ys ti immediately trio dechrau fi? Na, do, efo'r bw lleia threatening fi ar i oed. Dyna fo, mae'r un cyntaf i mewn. Ie, mae fewn. Mae'r i hwyr rwan, Iwan. Yndi. Ti'n teimlo'n iawn? Ynddo, holl o ffain. Wyt? Ti'n mynd ffeint na byd? Na, dwi wedi gael hyn o blaen, sti. O, do? Do, lle? Paid yn nefi chwerthu rwan. Na'i drio peidio. Felly cofiwch wan wrth wylio Iwan yn cael ei datŵ yn fyw ar Facebook. Cofiwch bod ni eisiau chi adre i yrru... Waw! Sori.
tatŵ na ddim bellach yn di. Ti'n meddwl? Dwi'n meddwl. Felly ti'n meddwl mod i yng nghanran lleiad boblogaeth achos bod gen i ddim tatŵ? O, ti'n yr 1 y cant, 1 in a million, Mr Llais. Dwi'n gwybod hynny. Wel, dwi'n gwybod os ti'n gymaint mor uchel hynny da, ond mae'n lot o tatŵs, dweud. Mae yna lot o bobl efo tatŵs. Mae yna lot o tatŵs fatha stock tatŵs. Oedd blodyn yn rhywbeth. Mae lot o bobl yn cael bloda. Oes, lot o flodau, lot o batrymau Celtaidd, does? O ie, patrwm a tribal, da. Ie, tribal o fawr, ynddi. Yndi. A hyd, ti'n gwybod beth sy'n ddechrau ni? Hyd yn y pobl sydd ddim mewn tribes. Ie, Ond ti'n gwybod, ti'n cael lot o bobl fatha hogiau Cymraeg sy'n mynd i Zela Newydd a falle dweud, a maen nhw'n cael rhyw bethau mawri i'w atgoffa nhw am ni a rhyw... O ie, atgoffa nhw holidays, da. O ie, holidays nhw, ie. Nhw'n rhwng ffermydd. Keyring ar dy groen. Fa keyring ar dy groen, mae'n rhaid neis, ydy? Yndi. Neu fridge magnet. Ie, postcard. Ie. Postcard parhaol. Ie, da. Wel, dyna beth i tatŵ'n diwedd, dwi'n meddwl. Wel na, ti'n mynd gyrru tatŵ i rwy'n arall, ydy bod ti'n joio dy hun, agos? Be, yn y post? Ie. Na. Dyna di postcard, da. Ond i fe ti'n jyst yn prynu nhw. Os na, ti'n prynu postcards i fframu nhw adra? O ie, da ni eisiau siarad am the technicalities o postcards. Mae'r coron ymlaen. Yndi, mae'r goron ymlaen. Ti'n hapus i dyn Ynddo. Deithau sy'n ma'n teimlo. Deithau Iwan, achos dwi roed cael tatŵ a dwi roed i gweld yn cael ei roed. Felly deithau beth sy'n digwydd a sy'n ma'n teimlo? Mae'n teimlo fatha bod rhywun yn just fatha pocio fi efo nodwydda yn really fast. Achos dyna beth sy'n digwydd ar hyn o bryd. Mae'r nodwydd yn mynd i fewn ac allan o'r peiriant na. Ie. Yn gyflym iawn ac trwy mati'n symud i law, mae'n gallu creu llinell syth wrth i'r nodwydd fynd i fewn ac allan o fy nghroen tua 100 weithiau ar eiliad. O, go iawn. A wedyn wrth gwrs mae'r inc just yn dy groen, di oedd yn? Dyna fo. Dyna wyneb cyfarwydd o'na. Ie, wir. Ie. O, diar. So, be fydd yn digwydd heno, Iwan, traw ti'n cael dy tatŵ fanna yn fyw? Fydden ni'n... Mae pobl wedi bod yn gyrru chydig o lyniau tatŵs i mewn i ni. Da ni eisiau chi ddal i wneud sgwlch o dda, gyrru'ch unrhyw tatŵ sgwlch chi. Neu eich ffrind, gofynwch gan y tad, sgwlch o dda. Gyrwch lyniau tatŵ i ni. A fydd y gynulleidfa wedyn yn cael pleidleisio ydy o'n dat neu ydy o'n twat. Achos mi oedd hwnna yn rhyw eitem chydig yn ôl doedd Iwan. Dwi'n mynd dall o, dweud y gwir. Be? Tat, twat. Mae'n eitha just esgus i alw rhywun yn twat. Wel ie, na, mae'n Be di tat pan mae'n adra? esgus am gyfrthreniad ydy o'n da. Ond be mae'n lygu ydy hwn yn tatŵ da neu ydy hwn yn drwg? Galw fo'n beth arall, ia, da neu drwg. Dat, da... Wel, tra mae Iwan yn cael tatŵ ac yn trio meddwl am enw i'r eitem fach yma. Da ni'n di gael un wan. Lle mae gen ni'n llun cynta o tatŵ. O, mae'n ein di cyrraedd? Noson, oes, mae'n ein di cyrraedd. Da ni'n mynd i roi o fyny ar y sgrin unrhyw eiliad. Mae hwn di dod gan Llyr Alun, oce? Waw! Cig Cymreig. Cig Cymreig. Be ni di o hwnna? Felly iawn, mae'r pleidlais ar agor. Gyfeillion, pleidleisiwch yn eich miloedd. So pa un di twat? Gwyneb chwerthin. A calon ydi tat. Iawn. Felly calon os ydych chi licio fo, gwyneb chwerthin os ydych chi ddim. Mwy neu lai ydi o, neu os ti'n meddwl bod o'n wirion neu fideo de. Os ti'n chwerthin ar ben cig Cymraeg, iwsio gwyneb chwerthin, a os ti'n licio fo rho calon, ie? Ie. Be ti feddwl o'n fo, Iwan? Dwi'n licio fo. Ie? Ie. Bach o rymp Cymreig ydi hwnna? Ie, dwi'n vegetarian, ond... Wel, wsnos. Ie, ond dal, dwi'n vegetarian wan. Ie, wyt. Wsnos yma, dwyt? Na, am beth wan. Oce. Ond yn cychwyn wrthnos yma. Ie. So, swn i'n probably difaru gael cig Cymreig. Wedi dweud hynna, dwi'n gael Gareth ar fy nghefn am beth, so... Ie, hollol, ac ti'n mynd... So, dwi'n siarad am difaru. Dydy rei cig Gymreig ar dy ben ôl ddim yn... Alli di beth wadu bod ti ddim wedi cael dy wneud o gig a chnawd? Na, mae'n wir. Da ni gyd yn cig. Yndan, ar ddiwedd y dydd. Ie. Sachau esgyrn. Morbid. Dwi'n eisiau bod yn ddadleuol, ond mae cig Cymreig o well na fatha 100% Welsh beef nhw fath ynddi. Wel, yndi am hynny, dydy. Yndi. Ond ar hyn o bryd mae'r bleidlais anffafriol, sef twat, yn curo ar hyn o bryd. Ond dwi'n meddwl bod hi'n eitha agos, de. Dailwch chi bleidleisio, mae'r bleidlais dal yr agor am tatŵ yr hen Llyr. Diolch am fod mor ddewr ag yr llun o dy ben ôl i ni. Ti'n gwybod be? Dwi'n meddwl bod yn twat yn rhywbeth i fod yn falchos, di. Ie. Dwi'n reclaimio'r gair. Wel, ie, pam ddim. Dwi'n dwat.
close-up y gwynaf fi tro dwi'n dweud dwi'n dwat. Ie. Unbelievable. Dyna dyn ni gael. Yna jyst yn rwbio fe fewn, ie. Ie. Wel, na. Ie. So, ie, mae'r bleidlais dal yr agor gwyllon. Calon I tat. Gwynaf chwerthin I twat. Felly, tatwat. Mae gennym ni 10 eiliad ar ôl yn y bleidlais gyfeillion. Really, fatha, dwi'n mynd teimlo sori dros Lleir o gwbl. Y mwyaf dwi'n gweld I dyn o, y mwyaf dwi'n meddwl, ti'n gwybod fe, mae hwnna'n cool. Mae'n edrych yn benol bach di contactless, dydi? O, tatŵ o'n I siarad am. O, rei, ie, a fi. So, mae'r bleidlais ar gael. O, gutted. Ie. Twat. Ie, dyna sydd wedi ennill. Craff iawn, Iwan. 2 druan o'r bleidlais yma, Iwan, wedi mynd I twat. Bechod, ie. Bechod, cradur de? Hafen ti wedi gyrru llun I mewn. Sori, Llyr. Ond diolch am yrru'r llun, a please, dalwch i'w gyrru nhw. Dyn ni eisiau gweld eich tatŵs chi. So, Iwan, mae gen ti lot o tatŵs fan'na. Faint gen ti? 24, dwi'n meddwl. Wannol, go iawn. Ie, wel, mae'r 24 ar fy nghefn ar hyn o bryd. Ydy hynna'n cynnwys yr un sgen ti wrthi'n cael ei... O, sori, ie. 5 efo hwnna, ie? Ie. Dwi'n mwyn gwybod. Ti eisiau fi gyfri nhw an? Ti eisiau gyfri nhw an? Ydyn ni angen lladd amser? Dwi eisiau lladdori, ie? Na, joc. Wel, dwi'n mwyn gwybod. Dwi eisiau... Na, ti'n gwybod beth? Dwi eisiau trio mynd mewn i'r ddelfryd yn ta, neu'r meddylfryd o gael tatŵ. Ti eisiau update ar sy'n mae'r tatŵ mynd? Ie. Mae'n dechrau brifo. Ydy o? Yndi. Go iawn. Pa fath o boen? Wel, Dyma dyn ni eisiau bach o ddrama. Na ddetha chdi pam iawn. Achos fatha, yr agosa wyt ti'r asgwrn, fatha, y mwyaf mewn brifo. Ie, wyt ti ar asgwrn fan? Wel, mae'n dechrau mynd ar y shoulder blade, de. O, diolch. Wyt ti yn cael tatŵ ar dy asgwrn fan? Ynddo, effectively, achos os am gymaint o gnawd yna nagos. Na, a be ydi hyd y nodwydd sydd ti'n dweud? Mae'n mond i fynd I fewn, so fel hynna gymaint. Dim llawer. Ce. Ti eisiau fi boeni amdano ti? Na. Ydy di'n iawn? Blaf. Be di'r tatŵ mwy o poenus ti wedi gael? Yr calon ddu yma gyda fi ar y tu fewn yma, dwi'n meddwl. Oce. So, Be oedd mor poenus am hwnnw? Just bod ar y tu fewn, ia. Oedd o reit yn yr armpit. O, ie, mae hwnna'n... Mae'n sensitif. Dendar, dri. Lle sensitif. Yndi. Oedd yr orca hefyd yn brifo, achos oedd hwnna reit ar yr asgwn ardwn. O, ie, wel, ie, mae o reit ar yr hen lwmp na. Ie, so ar yr hen lwmp na, ie. Wan, beth ti'n neud ar yr hen lwmp na, ie? Diolch, Mr Llais. Na, o'n i'n sôn amdano ti'n... Na, ti di O'n i'n dweud sôn amdano ti'n gyffredinol. Ti di dweud o'n. O'n i ddim yn sôn amdano ti'n gyffredinol. O'n i'n sôn ar lwmp sgen pawb ar ei garddwn. Ie, pam oedd o ar yr ardwn, oedd hwnna yn brifo. Cos ti'n teimlo, mae mwy o fatha shooting pain. Pam mae ar y cnawd, mae o mwy fatha just rhyw throbbing. Ti'n gwybod o, fatha, mae just yna. Ie. Wyt ti'n teimlo'r nodwydd yn cyffwr yr asgwrn? Os da chi'n mynd i ofyn. Ynddo, dyna pam yn brifo. Ie, ond dydy o ddim yn rhywbeth sydd yn rhyw boen sydd yn lledaenu lle mae o'n precise lle. Yndi. Mae o'n union. Ond ie, sôn am yr orca poenus, hwnna ydy'r un. Den ni'n gweld i gymffon o fanna. O'n i'n mynd i ddweud sbia gwynaf, a wedyn di gweld gwynaf fi. Sbia gwynaf. Na i jyst atgoffa pawb adran sydd yn gwylio. Dych chi yn gwylio Iwan Pitts yn cael tatŵ yn fyw ar Hansh. A mynd iawn hefyd, achos dwi'n gweithio I Hansh. Ond sbia Iwan, mae Hugh David Jones wedi cysylltu fama. A mae o'n dweud ti'n edrych yn sexy yn y vest, Iwan? Ie, dwi'n meddwl bod o'n cymryd y piss, yndi. Pam bod ti'n meddwl y gweithio am bobl o hyd? Cysbia arno fi. Dwi'n meddwl bod I know what I am. You're a beautiful vest-wearing little boy. Dwi'n dechrau chwsio, Cofiwch, mi gywch chi, fel mae Hugh David Jones wedi wneud, mi gywch chi gyfrannu'ch sylwadau. Ie, mae'n profi bod o fyw hefyd, yndi? Yndi, hollol, yndi. Mae'n union, yndi. Ond, ie, chwarae teg, ti yn edrych yn dda yn y vest, mate? Achos mae gen ti gymaint o tatŵs, da, mae vest yn beth ideal I ti, ynddi? Wel, ti'n gwybod be, oedden ni fod I wneud hyn cyn dolyg, da. Oedden. A wedyn oedden nhw'n deud, o, neu siwr ti di bita digon cyn y tatŵ.
So dwi wedi bod yn bita wan am 6 mis, just i wneud siŵr bod yna digon o gwaed yn fy system, so bod fi'n gallu gael y tatŵ yma heb edrych da pansy. Dyna pan bod ti wedi gofyn mynd yn vegetarian? Ia. Sawl buwch ti'n mynd drwy ddod o beth? Ti'n poeni am dy footprint? Oedd y carbon footprint. Wel, actually, dwi'n mysio siarad am vegetarianism gormod, ond os wyt ti'n mynd yn vegetarian, ti'n actually safio byd, achos mae'r cattle industry yn achosi lot o CO emissions a bethau, mwy na fatha, lot, fatha, a yn ywedig pan ti'n shipio nhw dros morydd a bethau. Ers ni yn deud os ydych chi'n mynd i fita cwyd. Tatwat efo, Iwan Pitts. Sori Iwan, dwi'n just yn atgoffa'r gynulleidfa beth sy'n digwydd. Sori, o ti'n dweud fe? Na, mae'n iawn. Na, sori, yn dod i'r dros. Ie, na, mae'n iawn. Ond ie, sy'n mae'r boen wan. O, di'n bad o'n. Mae di symud i lawr. Do, mae di symud lawr o'n, do. O lafn yr ysgwydd, sy'n ni'n dweud. Dwi ddim yn meddwl no. Hwna ydy'r... Ti'n mynd doctor? Dwi ddim yn meddwl no, hwna ydy'r term meddygol na. Oce, gan i siarad am chydig o'r tatŵs gen ti te, Iwan. Oce. Dwi'n meddwl, oedden ni sôn yn y fideo bach na ar y cychwyn yr eitem yma. I'r rhain i chi na lleim weld o, Iwan yn mynd drwy chydig o'r tatŵs. Angor ydy'r un cyntaf, allu dim ddangos yn Iwan, wrth gwrs, achos ti wrthi'n cael dy tatŵio'n fyw ar Facebook. Dwi'n gorfod bod yn llonydd. Ti'n gorfod bod yn llonydd iawn, wyt. Ond angor ydy'r un cyntaf. Deithon ni, be ddigwyddodd? Be nath i ti gael dy tatŵ gyntaf, os gwelwch chi dda, Iwan? Dwi wedi bod eisiau tatŵ ers talwm. Ers faint? Ers o'n i 15. O, go iawn. So, pam? Rhan fwyaf o mywyd. A wedyn, pam? Tatŵs yn cool, ynddi? Ie. Cool, ie. Ie, mae hynna'n hen ddigon amser. Mae hynna mwy na ddigon. Tatŵs yn cool, so done. No, nos da. Tic, ia. Na, o'n eisiau gweld hefyd be oedd yn teimlo fel, cos o'n i'n gweld pobl efo tatŵs. A dwi'n mynd connoisseur, ti'n gwybod ddol? Mae rei pobl, dwi'n mynd sbio lawr ar pobl sy'n cael tatŵs a dros bed i'r tatŵ. Ond nes i weld bod Cael Tango sy'n artist sy'n gweithio'n Bangor ar y funud. Oedd o efo dyluniadau tatŵ, achos oedd o dipenda fyny dechrau tatŵio oedd o'n artist celf cynt. A nes i weld dylunio fo, nes i fel, mae hynna'n neis, dwi'n mynd i gael hynna. So nes i gael y dynas yn y space ar top fy mraich. Ie, efo'r astronaut mewn helmet. A fel nes i ddweud ar y fideo ar y cychwyn, gyda fi patch of leo weird yn tyfu fanna. Dyna pam nes i gael y tatŵ mewn, o'n i thynna stopio'r blew tyfu. Ond lle hynna, mae'n tyfu dros fo. So o'n gyda fi just hairy helmet ar fy mraich rhan fwy'n amser. Ie, Iwan, ydy... Dyma ni sylwad gan Morgan Griffith. A mae o'n gofyn, pwy di boi na tu ôl i chdi? Mati ydy'r artist. Wel, ie, dwi'n cymryd... Na, it's Mati, yr artist tatŵ, mae'n cyfeirio. Hei, Mati. Mati. Go, Mati. Ie. Felly, ie, Morgan, paid y phoeni, mae o'n rhan o hyn i gyd. Tatŵ byw. Mae o fod yma. Ie, mae o fod yma, yndi. Tatŵ byw ydi hwn, dydi Iwan ddim yn mynd i allu rhaid tatŵ iddo fo'i hun ar ei gefn. Na, Mati Altman. Fydwch chi checio fo allan. Ti ar Instagram, Mati? Shogun's Reach. Shogun's Reach ar Instagram, checio chi allan. Ie, checio chi. Mae'n real boi. Wrth gwrs, Iwan, mae'n tatŵist eraill yn bodoli. A dwi'n siŵr bod gen nhw gyd eu proffils bach del ar Instagram eu hunain. A mae'n social media platforms eraill yn bodoli. Ie, so Iwan, ges ti'r astronaut. Ond i fynd yn ôl at y tatŵ cyntaf ne, oedd hwnna'n rhan o'r ryw noson elusennol y tatŵ hwnna'n doedd? Oedd. O ti'n talu am y dyluniad ac yn cael tatŵ am fyw am ddim, ac oedd ddim yn fyw, oedd hwnnw ddim. Ac oedd y pres yn mynd i achos da, doedd? Ia, oedd y pres yn mynd i achos da. Alaw oedd wedi dylunio'r tatŵ, oedd hi'n 6 oed ac oedd hi wedi cael cancer a wedi cwffio fo a i dal yn ôl i'r pobl oedd yn... I ddiolch i'r pobl oedd yn edrych ar ôl i, oedd hi dylunio tatŵ. Cos oedd hi fel fi yn fan mawr o tatŵs. A nes i fel, mae hwnna'n rheswm da i gael tatŵ. A fydd o fach, a fydd o'n 20 quid, a wnaeth o'n cymryd 5 munud, a mae o'n elusennol, so nes i fynd amdani. Ie, mae o'r cyfle, os ti'n meddwl cael tatŵ, mae o'r cyfle perffaith i wneud, dydy, achos mae gen ti'r ochr elusennol i fatha i'w justify o'r rywsyd oes, os ti ddim licio fel. Wel, ie, hefyd. Os ti ddim, dwi'n dweud, os nes ti ddim gael y tatŵ yna, ti bach o dick. O, ie, wrth gwrs, ie. O, sori, o'n i'n gwybod bod o'n digwydd.
So, erbyn hyn mae gen ti... O, gai jyst gofyn sy'n mae'r boen erbyn hyn, sy'n mae'r dy gefn di'n teimlo? Ia, bob tro dwi'n mynd i ddista, dwi'n mewn poen. Oce, so na i just... Bob tro ti'n mynd i ddista, na i just mynd, diam brifo. Na, just cym yn gan i tal. Iawn, oce. Na, mae'n iawn. Wedyn, Iwan, mae gen ti, fel ydyn ni sôn, mae gen ti lwyth o tatŵs. Ti'n gwybod mae'r stencil di sort of chwsio off fan? O, yndi, be mae hynny'n olygu? Freehand? Na, mae gen fo'r dyluniant fatha wrth i ochr. Dwi'n gweld. So mae y bron yn freehand fan. Cool. Yndi. So, Iwan, mae gen ti, fel ni wedi dweud, lot o tatŵs, fel sydd yn gwbl amlwg o sbian ti yma. Dwi'n meddwl na un o'n hoff rei ydy yr un carw mewn siwt yn smocio cetyn. Ie, mae hwnna'n clas. Be di deud hanes yn wrth ni? Dwi'n gwybod os allwn ni gael shot hwnnw, achos ti'n gwybod aros mor llonydd, ond trystwch chi, mae yno. O, falle o'r top. Ie, so carw ydi o, a mewn gwisgo siwt, a gyda fo cetyn. O, na fo li? Na fo? Ie. Dwi'n modd o'na. Ie, mae'n cool ni. So, y rheswm nes i gael hwnna oedd oedd gen i fi studio recordio ar stad y funol y stalwm. Stag y funol. Ac o'na lot o ceir hwnna, a unwaith o'n i fatha cerdded i'r bogs, a nath a ceirio ddod i fyny ato fi. Be oedden nhw isio? O, just de iawn, met. So o'n i 5 troedfedd i ffwrdd o'r stag mas yma. A oedd o just i sort of fatha atgoffa fi o be dwi wedi llwyddo i wneud yn fy mywyd, really. A hefyd, mae o'n tribute i David Thomas, sydd yn artist sydd o'r Llanberis fatha fi, ond bellach yn byw yn Caerdydd. Achos oedd o'n dylunio anifeiliaid formal, so oedd gen nhw gwynebau anifeiliaid, a oedd nhw'n gwisgo fatha siwts o bethau. So o'n i just meddwl, iawn, mae'n cool. A cael tango nath wneud tatŵ hefyd. Ond dim cael tango sydd wedi wneud tatŵs i gyd. Cool. Nes i symud... Ti'n gwybod symud o gwmpas? Dwi'n symud o gwmpas, ia. Just casglun o, fatha Pokemon. Ie. Fes ti'n deud fod pob un tatŵ yn golygu rhywbeth i ti ar lefel ddyfnach na bod o just yn... bod ti just yn licio sy'n ma'n edrych? Na. Na? Na. Wel, byswn, actually, swn i'n gallu deud stori am bob un o'r tatŵs gen i. Ond, wirioneddol, fatha mae rei yn nhw just i llenwi gap. Cos o'n i wedi dechrau gael tatŵs, a wedyn o'n i'n meddwl, ti'n gwybod be, dwi wedi speisio hyn yn wrong. Gynnu fi just gap sill mawr o, felly fi roi wbath yna. Ie. So be di'r... Cer ni drwy chydig o ddwyn, ti wedi sôn am y gwynoliad yna a'r cysylltiad mor wrol, achos bod ti'n dod o dref lan mor enwog Llanberis. Ie. Dwi'n byw yn Cynarfon rwan. Oed, ti ar y môr. Wel, ti ar yr afon. So be arall gen ti? Mae gen ti... Wel, dwi'n gweld chili efo yma. Ie, chili oes. Gynnu fi chili yma. Chili yn poeri trydan. Na, di. Na, mae hwnna'n dod o'r llall. Mae hwnna'n dod o'r llall. Ie, mae'r chili just yn cool ni. A hefyd, sbia sydd faint o perffaith mewn ffitio yn y gap oedd gyda fi. Ie, ynddi, mae hwnna'n... Ie. A nes ti just gofio mynd drwy... Do. Meddwl am bethau'r siap yna. Ie. Mae'r pinafal yn... nes i gael hwnna achos mae fy mrowd Iwan Pitts sydd mwy enwog na fi a mwy ffynnu o bethau. Oedd o mewn band o'n FYW. A pan maen nhw'n gigio, maen nhw bob tro efo pinafal a'r llwyfan efo nhw. Y pinafal ydy fatha'r pumed aelod o'r band. Reit. A dyn nhw'n ei reference... Pete Best. Ie, y pinafal ydy Pete Best, Beatles o Colin Fe, sef FYW. Ond so maen nhw bob tro mynd y pinafal efo nhw a'r llwyfan, so ni'n meddwl, mae hynna mor random, dwi'n mynd i gael pinafal ar raich am byth. Cool. No regrets. Felly mae hwnna'n rhyw, mae hwnna'n atgoffa di o dy frawd? Yndi. Cool. Hynna'n nis. Be arall sgan ti? So, cyn bellad ydy o'n neud yn byd dodgy, fatha... Mae'n werth cael. Ie, yndi, hollol, yndi. Eisiau mynd i ti beidio rhestru. Pethau sy'n gallu neud. Ond, be arall sgan ti yna? Gynna fi yr beiro a yr ink pen a'r pensal. Ar fy mraich hefyd. Reit. Yma. A di'r hanes? Be di hanes yna? Wel, dwi'n cofio. Na, o'n reswm iddo fo ar y pryd. Chos dwi sgwennu dipyn o bethau. So, fatha hynna di sort of tools of the trade pan ti'n sgwennu. Well, actually,
fatha laptop fysa tatŵ dy tred, ond fysa tatŵ a laptop ddim quite mor sort of poetic a cool a fatha ink pen a pencil. So, dyna pam dwi wedi gysio hynna. A wedyn, mae pencils yn fatha HB pencil, ydy o. So, mae'n un classic fatha, stripey melyn a du. A mae HB ar efo, a 9-7 fi, ochr mam oedd Hugh a Brida. Ie? Nice. Dwi'n mynd i fynd. Ond i bod ti'n mynd i dweud bod ti'n rili licio sos brown, ond HP dyna. Ne, HP Iwan Pitts. Nice, ie. Sorry, ond gynnu fi pinafol yn barod, so mynd i gael yn bod. Ti'n licio'r ffilm Michael Caine, Harry Brown? Ie, mynd iawn di. Ynddi? Ynddi, mynd iawn. Michael Caine yna. A wedyn mae'r ink pen, os yn byd fatha traddodiadol di sgwennu ar ink pen, so dwi wedi rhoi bug ar gyfer y Bill o Gloria, sef 9-7 ochr arall. Nice. Ie, so... Oce, felly ie, dwi'n teimlo ffos o'n i'n dod i nabod i fwy o'n drwy fynd drwy'r tatŵs ma. Ie, a fi fyd, dwi'n dod i nabod fi hun. Wait. Wrth fi cofio pam bod gynnu fi un. Ie. O fama, Iwan, dwi'n gweld rhywbeth sy'n edrych fa, mae o'n goeden. Ie, coeden Llanberis, dwi'n go iawn. Ie. Di hwnna'n goeden enwog yn Llanberis? Yndi, yr enwocaf. Mae Iwan yn enedigol o Llanberis gyda llaw, gyfellion. Wel, Tregarth. Tregarth. Wel, Bangor, Tregarth, Wrexham, Llanberis, a wedyn Colwyn Bay, a wedyn Cynarfon. Sgan ti tatŵ i gynrychioli pob un Oes. o'r ardaloedd? Oes. Oce, so be di'r goeden ma? Mae hwnna'n goeden enwog, ti'n dweud? Yndi. Be mae'n gael efo da? The Lone Tree, no? Ti'n gwybod, mae'n edrych fa The White Tree of Gondor, dydi? Yndi, mae hynna'n bonus, yndi. On Lord of the Rings. Dwi ddim yn cyn ar Lord of the Rings, efo da. Na gwyd? Na, ddim felly. Na. Sa'ch ti'n disgwyl, sa'ch? Sbia ar y fi. Dwi'n edrych y teip yn do. Dwi'n edrych y boi Lord of the Rings yn do. Dwi'n fan, ia. O'n i jyst i cymryd y bysau ti. Na. I fod deg, o'n i meddwl bod pawb yn licio Lord of the Rings. Y ffilmiau, os nad y llyfrau. Ie. O'n y ffilmiau da. Ma' nhw'n iawn, ia. Oce, dwi'n eisiau mynd i ffrio efo ti tra ti'n cael tatŵ. Oce, iawn, ffain. Ti'n diodd y digon o Ti'n weindio fi fyny. Sut mae'r tatŵ'n teimlo yn hyn, Iws? Ti'n iawn? Mae'n gret. Yndi? Yndi. Da ni dros y gweithio fan. Dwi'n sort of dechrau enjoyo'r teimlad yna fo fan. Ie, mae siŵr bod ti... Neitha chdi beddo, mae'n boeth. Ie, dwi'n mwyn gwybod os di pob sy'n gael tatŵ yn teimlo yna. Mae yna fatha heat yn dod off fatha. Sbio ar efo. Be dwi wedi wneud? Anyway, dwi'n mysio bod down yn y peth. Na, guys. Mae gen i, i godi dy galon di, mae gen i... Gen i tatŵ arall? Gen i bleidlais bach ar y ffordd i ti, oce? Brilliant. So, tat neu twat, mewn o'n i. Lle mae hwn yn un o'r hen gyfres, tat neu twat, iawn. Felly, den ni gyd yn gallu gwybod beth sy'n digwydd o fanna, dydyn ni wan. Pleidleisiwch wan, Wilwyr, ydy hwn yn tatŵ da neu'n tatŵ drwg? Ydych chi licio fo neu ydych chi ddim licio fo? Calon, tat, gwyneb chwerthin, twat. Calon, dwi licio fo, chwerthin, dwi ddim. Milgi, dwi'n na. Milgi bawd. Beth yw'r jog? Wel, sbi ar yr... Hunchback. Wel, ti'n agosach ati. Camel to. Ie, ti. For fuck's sake. Be ti'n feddwl hwnna, Iwan? Brilliant. Ie? Ie, really da. Fysa ti'n gael o? So mae'n edrych mwy o camels yn gael o. Ie, ti'n gwybod beth dwi'n gwybod beth gen ti? Diolch cweit... Diolch digon defined rwys ydy, diolch digon amlwg. Dwi'n meddwl bod angen ei lliwio i fewn. Wel, ie, falle. Pa liw? Pa liw di camel? Di, de. Just, fatha silhouette. Oce. Ond, na, fatha... Ie. Ie, mae'n joc ffynnu, yndi? Wel, yndi, am yndi. Am chydig, ie, mae ffa joc ar fridge, yndi. Hyn a hyn, ti'n gallu chwerthin yn hwnna. Oedden ti'n just yn gysau o'n ar y deg, oedden. Ie, met, paid y jocio yna. Sorry. Felly mae'r bleidlais yn cael, Iwan, oce? Dyna ni y canlyniadau mae twat wedi ennill o bellffordd y fanna. Ie, chwarae teg, ddo, fatha, ti'n gwybod ddol? Adre, pawb adre ddim yn cyn ar hwnna. Ie, iawn e. Fatha chwarae teg. Sy'n byd wrong o fo'n twat, weithio? Na, gais am un, gais. Os di o'n dod â, ti'n gwybod, hyn oed 10 eiliad o dloniant i rywun? Ie, pam ddim. Os nad yw'n brifo neb yna. Ie, os nad yw'n brifo. Siw bod hwnna wedi brifo do, camal ar y bawd. Ie, a just gobeithio bod o heb gicio neb efo'r droed yna ers yna. Pam? Dwi'n bod, wedi brifo rhywun ydyn ni. So'r tatŵ yn brifo rhywun achos bod o'n cicio rhywun efo'r tatŵ. Iawn, ie. O'n i'n mynd i ddeitha chdi, mae tatŵs mynd maen nhw wedi hilio, dyn nhw'n brifo wedyn. Na den, wrth gwrs, na den. Ond, ie, o'n i'n gesio bod chdi gwybod yna. Mae rhywun wedi cysylltu Iwan. Ie. Mae sylwad ar ei ffordd gei di darllen o'n.
Iawn. Ganser cas. Nes di cyfarfod orca yn finol hefyd? O, briliant. Na dda. Okay. Be mae hyn yn ei? Wel, gyda fi tatŵ o orca oes. A o'n i wedi dweud bod fi wedi cyfarfod stag yn y stad y finol. Ie, wrth gwrs, ie. So, maen nhw'n dweud nes di cyfarfod orca yn stad y finol. Ti'n gwybod be, y rheswm o'n i'n slo yn fanna i ddall beth yn digwydd, oedden ni'n meddwl bod ni'n mynd yn ôl at Lord of the Rings. O, ie. A bod ti'n sôn am orc. Ond wrth gwrs. O, sylw arall. Iwan Pitts is the man. Is the man. Ie, ydy hynna beth da? Dwi'n meddwl bod o mwy instructional i pobl eraill sydd yn gwachad fi'n gael fy tatŵio. Just rhaid bod nhw ddim yn gwybod, maen nhw just dweud Iwan Pitts is the man getting tattooed. Fysa diwedd yr frawddeg yna, dwi'n meddwl. Mae'n text missing. Ie, dwi'n meddwl bod o'n Iwan Pitts is the man. He's the man, man. He's the dude. Ond na, just Iwan Pitts is the man. Ie. Ond chwarae teg fatha... Ie, diolch am gysylltu. Gyrwch eich sylwadau i mewn. A cofiwch yr eich tatŵs chi mewn hefyd. Dyn ni wedi cael yn bell un. Fydden ni trin a trafod nhw. Dwi'n licio gweld nhw. Mae'n ddifur gweld tatŵs, dyn ni. Mae'n deud lot am rwy'n. Mae hwnna dal yn ffynnu, ynddi? Hwnna'r dy gan di? Ie, dwi'n sbio ar efo wan. Mae'n ddoniol. Mae'n ffres iawn, da. Ynddi. Sbio coch di rownd efo. Ie, felly y croen ddim yn licio bod o'n cael nydwydd 100 gwaith mewn eiliad am awr mewn yn fod i wneud. Ie, weird yna. Ie da, so ti'n meddwl bod o'n fod? Ond na, mae'n gallu, peth na, mae'n gallu chwyddo y croen. O ie, wrth gwrs, ie. Wyt ti'n teimlo fod y groen di mynd yn ar ôl chydig ta? Na. Na? Wel... I'r boen, lle? Na, ddim really. Mae'r poen bob tro yna. Yeah. Ond ti just arfer iddo fo. Ie, rhywun binsio bach di o, ie? Ie. Ond os di rhywun yn pinsio chdi digon o weithiau am digon hir, fatha, eventually ti'n mynd i developer rhyw fath o fetish. Fel na mae'n gweithio. Ie, wrth gwrs, ie. Fel na ti'n cael kink. Ie. A gyda fi kink am ink. Oes. O, da. Diolch. Sgen ti... Newy feddwl am hynna, o'n i. Go iawn, dio ddim yn beth, achos mae'n gweithio'n Saesneg fynd i. Na di. Na, dwi'n meddwl bod wedi clywed hynna o blaen. Os da chi wedi clywed kink am ink o blaen? O, no, dy taswn nesa di. O, yes yn o'r. Reit, deitha i wan da. Dwi'n mynd i gael brec. Dwi eisiau siarad am fwy o dy tasws di. Be arall? Be sy'n ti'n neud ydy'r un sy'n golygu fwy i ti? Be sy'n ti... Air un cynta ydi o? Neu ydi o wastad yr un diweddara? Dwi'n gwybod ti'n sôn am yr hael o fanna, bod hwnna'n ffordd o ddianc. O, ie. Ytha collateral. So mae Jamie Foxx yn taxi driver i Tom Cruise efo gwallt gre yn y ffilm. A mae'n cadw'r llun o fatha traeth yn ei sun visor. So pan mae'n... Os di ar brec neu beth yn y taxi o dreifio Tom Cruise i lladd pobl. Ie, ffilm ydi hon gyda llaw. Tynnu'r visor lawr. Mae Jamie Foxx yn sbio ar y llun yn mynd fatha... Yeah, man. Achos hwnna di paradwys fo. Ie, a mae o'n cynllunio ffa mynd i ymddeol yn oed ydi? Ynddi, hynna di'r plan fo. Pan mae'n di wneud digon o bres yn gyrru assassins o gwmpas, mae'n mynd i ymddeol i'r traeth, mae'n cadw yn ei sun visor. Felly hwnna dyn ti. Mae rhywun di gyrru llun o tatŵ i ni. Union yn peth. Mae rhywun di gyrru... Flamingo. Cards Williams di gyrru hwn i ni. Flamingo ar yr bigwr yn y fanna. Ti'n gwybod beth dwi'n licio hwnna? Love it. Mae hwnna'n cool, dydi? Ie, hwnna'n really da. Ond dwi'n licio flamingos. So hwnna just modfad i'r dde, dwi'n meddwl, so hwnna'n really poenus. Ie, mae siŵr yn bysau. Chos o far y lwmp na. Ie. Cofiwch beth leisio adre os ydych chi'n licio fo, neu os ydych chi ddim. Calon os ydych chi'n licio fo, gwyneb chwerthin os ydych chi ddim. Dwi'n licio hwnna. Ie, mae hwnna'n gweithio i fi. Dwi'n licio, mae'n minimal hefyd, yndi? Mae o'n, yndi. Dio ddim yn fatha, cos dwi wedi gweld tattoos o flamingos, so ella bit much, ti'n gwybod, maen nhw'n gaudy. Dwi wedi gweld ambell i gaudy flamingo o gwmpas ar croen pobl. Ie, mae'r bleidlais gyntaf hwnna yn ffafriol. Dwi'n meddwl bod hwnna'n cool. Hwnna'n really smart. Yndi, mae o'n. Love that. Ie. Ie, hwnna'n cool. Yndi. Pam flamingo? O, da ni'n gallu gwybod na. Da ni ddim na, den. Ond, ie, dwi'n licio flamingo. Dwi'n meddwl bod nhw'n anhygoel, den. Be maen nhw'n fita, Iwan? Kryl? Algi, no, beth sy'n neud nhw'n bink, da. Be di kryl? Mae kryl yn y môr, dydi? Kryl ydi be mae mor filod yn bita da. O ie, wrth gwrs, ie. Na, di flamingos ddim yn bita hwnna. Ond o ie, wrth gwrs, dyn nhw'n bita. Sori. Os da chi'n gwybod be di kryl, gad ni wybod yna sylwada. Os oes gen i fynydd, swn i'n gallu sbio yn hyn. Wel, ie, sbio, ie. Bing it. Dwi'n meddwl bod o ddigon difyr. Ie, dewch chi bleidleisio
Ar hyn o bryd, mae'r ymateb i'r tatŵ yna'n ffafrio iawn. Da ni'n fflio mynd efo Gareth ar fy nghefn, da? The monkey on my back, nes di alw fo gyna, da? Ie, the monkey on your back. Dwi'n licio hynna, dwi'n licio fatha tatŵ sy'n gweithio ar mwy na un lefel. Bo'n ein bach o pun yno. Wel, paid o dweud pun, mae pun yn sort of bychanu fo. Sorry. Ti'n gwybod ddol? Fatha, gyda fi calon ar fy slif hefyd, ond dwi'n mynd deud hynna. Na. O, diar. Cera ni am dro arall rownd dy gorff hydolus i drafod un o dy tatŵs eraill. O, be ti eisiau gwybod? Bes gen ti ni? Wel, ochr arall gyda fi eitha rhyw wrestler. Sori, ti'n licio wrestler? Dwi'n licio wrestler, no. Ti eisiau mwy na hynna? Na. Luchador. Sticer ochr yma, fel dyn ni fwy o jans o'i gweld nhw. O, oce, iawn. Wel, ti'n gallu gweld y pumpkin? Na, mwna. O, dwi weld o, ie. Ti'n gweld o hwnna? Ynddo, dwi'n gwybod pam mae gen ti hwnna. Pam? Achos dyddiad dy benblwydd. A bedio? 31 o Hydref. Dim o'r can dea. Sef Calan Gaea. Ne ti. Ie. Nhw'n i gair bleidlais ymol, Iwan, ar y flamingo. O, mae hwnna'n wynar. Mae yn wynar, yndi. Ne. Dac efo'r bwmpen, Calan Gaea. Dyna fo, mae'r bleidlais wedi cael, a mae'r ymateb yn ffafriol. Da iawn. Diolch am yrru'r llun. Gynna fi fatha one-up Mario hefyd efo hwnna. Ar fy'n ardwn. Oedd hwnna'n boenus. Be ti feddwl oedd o one-up Mario? O, ti'n gwybod, fatha, pan ti'n chwarae Super Mario, ia? Ie. Ti'n gael bywyd newydd i Super Mario pan mae o'n jympio ar yr madarch gwyrdd. So mae fatha, fatha one-up, fatha gynnwch chi un bywyd arall i fyw. Cool. So, o'n i licio hynna. Nice. Bod o fatha second chance, ti'n gwybod? Ie. A ers troi'n vegetarian, ti'n gwybod, mae hwnna wedi cael mwy o fatha meaning iddo fi, fyd. Achos dwi rhoi cyfle arall i anifiliaid, bod nhw ddim yn gael bita, fatha. Ie. Cool. Ie. Dwi'n preachy iawn yn do. Na, gwyd. Na? Ti'n deitha Iwan, de, drws nesa i'r carw, mae gen ti flodyn. Oes. Siarad am hwn chydig, os gwelwch dda. Blodyn, ie. Classic tattoo, yndi. Ti'n gwybod ddol? Neo-traditional, maen nhw'n galw fo. Hynny yw, dio ddim yn tattoo traddodiadol, mae o fatha new traditional. So, mae'r blodyn yn rhan o beth mwy, sef y blaidd. A dwi wedi cadw, o'n eisiau blaidd du, mae'n edrych bach o panther, ond allith yr artist ddim helpu hynna weithiau. A mae fatha the black dog, maen nhw'n galw fatha depression, ie. So fatha dyna pam nes i gael hwnna i ddechrau fi. Achos fatha oedd o jyst i atgoffa fi bod, ti'n gwybod, fatha, bod fi wedi bod trwy iselder a bod o dal yn rhan o'n fi a bod o byth yn mynd o'na, really. So eitha fatha depressing yndi. Ond na, fatha oedd y bloda jyst na for decoration, dyna'n byd yn efo. Y blaidd sy'n bwysig. Dwi'n siŵr fedrai feddwl am beth i ddeud am y bloda, ond os yn byd, really. Mae'n ffodus, sorry. Diolch, mate. Ysdi ddista iawn am hwnna, do? Chdi'n gwybod beth dweud, na? Ie, ti siarad am y blaidd? Ie. Na, da. Ei, paid â chwerthin? Na, paid â di chwerthin? Ti'n mynd gael tattoos, neu bod nhw'n gweld pwy ti, ti'n anhysbys? Ynddo, di gwa. Mr Llais. Y llais o'r nen. Gawn ni gesio pwy wyt ti? Na. Cos dwi'n gwybod. Oed siwr. Siw o'ch ti gyna. Oedd o'n neis go catch-up, dweud. Gai ofyn cwestiynau gyd i, jyst dweud os dwi'n agos neu ddim. Oce. Ie? Oce. Ti'n mynd i ateb yn fatha onast? Na. O. Mae'n ddibynol ar y cwestiynau. O, oce, cool. Wyt ti erioed wedi curo cystadleuaeth? Sut mae'r tatŵ'n teimlo hyd yn un, Iwan? Mi'n iawn. Ne? Ne, be, mi'n cystadleuaeth? Na, rhaid. Mi'n o scratch card yn byd? Na.
Wyt ti yn performio? Ti'n mynd licio hynna? Na i stopio. Sorry. Wel, os ti'n cario ymlaen o'ma, dwi'n mynd i... Just gadael. Dwi'n mynd i just fynd. Iawn, sorry. Sorry, Mr Llais. Sut mae'r tatŵ yn mynd gynti o'n Iwan? Pa mae'r... O dy brofiad di o gael nifer helaeth o tatŵs, hwn ydy'r 50 dwi'n mwyn ddweud, pa mae'r bell ydyn ni o'n ti'n mwyn? Be, o'r diwedd? Ie. Chos mae'n edrych yn eitha agos, dydi? Mae'n eitha agos yn di. Swn i'n gesio bod ni te... Another 5-10 minutes, Matty? Yeah, not long. Not long. Eitha agos o'n, dydi? Not long. So, ydy hwn rhywbeth fysa ti'n ystyried i liwio wedyn te Iwan? O, cant y cant. Coch a melyn ar yr brest, de. O ie, lliwio Glyndŵr. Ie. Ti am wneud hynny wyt? Ynddo. Ti wedi benderfynu'n barod? Do. Dim heno. Na, dim heno, na. Na. Ond dwi'n gesio mae rhaid ti adael am chydig ar ôl heno oes. Wel, rhaid efo hilio. Fel ti'n gweld, mae wedi cymryd bach o tôl ar croen fi. Mae'n goch ac yn wedi chwyddo bach. Yndi. Sydd fatha beth i ddisgwyl o gael tatŵ, really, cos... Ti'n gwybod bod hwn yn mynd o dan y croen a mae o yna fi am byth. O'n i di... Mae o yna fi. Dwi'n just ar fy nhroen, mae o yna fi. O'n i'n meddwl bod ne... O'n i'n meddwl bod o'r rhywbeth tebyg, da. Ie. Ti'n gallu gesio, wyt? Ie, wyt. Ti'n gael pan ti'n dod ar draws rhywun arall efo tatŵ? Ie. Wyt ti'n teimlo efo rhyw gysylltiad hefo nhw? O'n i siarad efo hyn efo'r Welsh Whisperer sydd ddim efo tatŵ o beth dwi'n wybod. Ond amdan moustaches, achos dwi'n gwybod os ti'n gallu gweld, ia. Mae moustache yn ddipyn llai permanent, dydi? Yndi. Ond pan ti'n gweld rhywun arall efo moustache, ti'n gwybod ddol? Ie, mae'n gynlluad ohonyn nhw gwmpas. Mae'n siŵr bod yna rhyw nod bach, rhyw knowing nod, does? A dwi'n gael y knowing nod yna bob tro dwi'n gweld rhywun efo moustache. Maen nhw'n sbio ar fi a mynd fatha, ai, one of us. Ond y ffaith ydi, mae yna jyst achos mae barf fi'n rybys. Ti'n gwybod ddol, ti'n gallu gweld gaps mawr mewn edrach fatha bell fatha bod fi jyst boi efo moustache a scarf ar. Moustache a snwd. Ie, gynnu fi gymaint o gap rhwng fatha, dydy barf fi ddim yn gysylltiedig o gwbl, ond gynnu fi uffar y moustache da. Oes, mae'n cry. Mae'n cry. So dwi yn meddwl just gael y moustache, ond mae hynna'n wbeth mae Welsh Whisperer, achos dwi'n abod o, dyna pam o'n i ddim eisiau tatŵ yna fo. Oedd o'n yn enwedig yn noeth a wrecking ball, ond oedd o di cynnig, neu oedd o di ddeitha fi, ti'n gwybod pan ti'n gweld rhywun all efo tatŵ, yeah, mate, yeah. It's just silent thing. Mae yna o beth fel yna efo tatŵs hefyd. Pan ti'n gweld rhywun efo tatŵ, ti'n dda, yeah, boy, yeah. Ti'n mwyn gorau deud yn byd? Na. Wyt ti roed wedi cael sesiwn, ti wedi gweld Lethal Weapon 3? Na. O, mae'n rhyw olygfa yn hwnna. Dwi'n cael sbylnyddoedd, ond mae'n... Gynna ni 5 munud i ladd os ti eisiau siarad am y plot. Mae'n olygfa lle maen nhw'n cymharu creithiau. Ie. Be di enw? Murdoch, ia? Ydy Mel Gibson a'i gariad yn cymharu creithiau maen nhw wedi cael. Ond wyt ti roed wedi cael sesiwn gymharu? O'n i'n gwybod bod Danny Glover a Mel Gibson yn cariadon yn y ffilm na. Na, efo cariad. Rhyw swyddog... Cariad Mel Gibson yn ydrych y ffilm. Rhyw swyddog heddlu special ops neu rhywbeth. O iawn, cos pan ysdi dweud oedden nhw'n cymharu creithiau, o'n i'n dychmygu'r ddau nhw fi gilydd i gwely. Na, ddim nhw oedden nhw'na. Iawn, oce. Ei, mae'n sylwad wedi dod mewn i stopio ni siarad am Lethal Weapon o diwedd. Oce, Cael Davis. Mae Rhys Lewis wedi gysylltu. Cael Davis, Zante 2020 tatŵ. Felly, wyt ti'n meddwl bod nhw'n ystyried cael y tatŵ yma yn Zante flwyddyn nesa? Be, tatŵ o Gareth fel Owain Glyndŵr? Wel, ie. A'i dyna dyn ni ddarllen o'r sylwad yna? Dwi'n meddwl syniad. Zante 2020. Wel, Rhys Lewis, yr unig ffordd ydi. Rhys Lewis gad ni wybod os fysa chi'n ystyried cael y tatŵ yma. Os na dyna ti'n meddwl. Ie, ne, os ti isio tatŵ byw, gysyllta fo Hansh. Ie, dyna ti isio tatŵ byw, ie. Fydra ni'n neud o ddigwydd. So pa fath o mateb ti wedi cael i tatŵs day one? Be di'r... Ti'n gwybod, oes yna rhyw double takes yn digwydd fo fan hyn? Na, really. Fatha, dwi'n gweld rei pobl os dyn nhw'n efo tatŵ o y flamingo na dda, diolch. Da, di flamingo na, Elen Morris, diolch yn syllu. Mae'n rili dda, gan i weld o eto? Na, dwi'n eisiau gweld o eto. Na, gys? Na. Na, chi.
Ia, na, fatha, pan ti'n gweld rhywun efo... Ti yn mynd at bobl sydd efo tatŵs, fatha ddysgu. Mae lot o bobl efo tatŵs rwan. So dwi yn gael lot o bobl sydd efo tatŵs yn dweud fyny ti fi a dweud, o, mae hynna'n cool. Ti efo tatŵs cool, o fanna, met. A da ni yn trafod tatŵs fel yna. Ond, a hyn o bobl sydd heb tatŵs, maen nhw dal yn dod i fyny a dweud, o, dwi'n licio'r un yna. Ti'n gwybod ddol? Fatha, sydd yn sort of veiled insults, really. Fatha, o, dwi'n licio'r un yna. A pwyntio allan un tatŵ ar braich fi allan o 24 yn nhw. O, mae'r un yna, neis. Dwi'n gwybod yr implication. Ti'n gwybod ddol, bod y lleill yn rybys, ond fatha, dwi'n gael hynna lot, da. O, mae'r un yna. Dwi'n yn gwybod os oes ti gymryd hynna fel sarhad o gwbl. Na, dim yn gwbl. Achos fatha hefyd, mae'r ffaith bod gen i fi gymaint o tatŵs, guaranteed mae un i tas rhywun, yndi? Yndi, hollol, yndi. Yndi, hollol, ie. Ti offa box o chocolates, dweud? Ie. Ti'n gwybod, ella bod chdi'n... Ne, ie, ella ti'n licio rei fatha efo strawberry cream yn nhw, ond ti'n gael hazelnut. Ie, hollol. Ond allu ddim gael braich llawn o hazelnuts, achos fatha, dwi'n ffeindio hynna'n boring. Ie, hollol, ie. Hollol. A gallu ddim ond plesio yr un person o wedyn, sy'n licio hazelnuts. Yn union. Ti'n gwybod beth? Oh my god. Mae hwnna'n edrych yn dda. Mae hwnna'n edrych dda. Ynddi? Cool. Be ti fel hyd yn un te? Dwi'n dechrau cnesu at y syniad o gael y tatŵ ma wan. Ie. Bach yn hwyr, ond better late than never. Ie, allol, ie. O ie, na, sy'n ni'n deud bod i'n rhy hwyr, wel, mae'n rhy hwyr i beidio byw dy fywyd heb ddefo. Ond, ond ti'n gwybod, fatha, mae hwn yn yr blynyddoedd hir sgen ti o fod efo hwnna ar dy gem. Mae hyn yn stage eitha cynnar i ti ddechrau licio fo, dydi? Yndi. Mae'n well dechrau licio fo tra mae dal yn digwydd na dechrau licio fo mewn mis. Hollol. Achos mae hynna'n golygu mis o fi ddim yn licio fo. O, sbia, bach o shading fan Iwan. O, dwi'n gwybod. Ie. Mae'r shading llai poenus. Ie. Rebecca Rice Roberts wedi gysylltu. Be ddys ti tŵs gen ti gyd, ta? Oce, iawn. So gynna fi... Reit, gan i gychwyn efo'r angor. Iawn, so... Na, jog. Oce, wel, os o ti'n gallu defnyddio un gair i ddisgrifio pob un? Ia. Cer amdani. Un gair? Un gair i ddisgrifio pob un tatŵs gan ti, gan gynnwys y gorffen efo'r un ar dy gem. Iawn, oce. So, orca, swallow, dau magpie, pupur, chili pepper, pinafal, thing Star Wars, dau thing Mario, angor, pumpkin, bats, panad o spes, beiro, ink pen, pencil, stag, lightning bolt mewn light bulb, calon efo ser a mynydd mewn iddo, hogan spes, Mexican luchador wrestler, faint o amser gyda fi'r ôl? Deep sea diver, dwi'n gallu gweld nhw i gyd. Angor, ysdi, angor. Ond ie, da iawn. Coedan Llamerys. Reit, mae Syrcas, sori, dwi'n mynd ar y drawr sti. Syrcas wedi gysylltu pam mae ffermwyr Cymreig yn neud military generals da. Joc ydi hwnna? Dyn ni ar dir perig o'ma, dwi'n meddwl. Dwi'n mysio atab. So asa ni ddim yn atab hwnna, dwi'n meddwl. Ie, bysa. Wel, os di o'n weddus, dwi'n siŵr welwn ni ateb i'r cwestiwn hwnna. Ie. Ond os ydych chi fel Rebecca... Ti'n gwybod beth yw? Achos gen nhw stripes ar sleeves. Na, ci. Divide and conquer. Conquer. Ie. Divide and conquer. O'n i'n meddwl bod o achos o farmers tan a bod gen nhw stripes ar... O, ar ei ysgwyddau? Ie. Ti eisiau joc nes i ddyfeisio? Ie, go on. Am Liw Hael. Oce. Pa gan... Oce, rhaid fi fel fyd. Sori, mae'r joc yma'n hen ac yn wael. Shading ar y clefydd hwnna. Ww, da. Pa ganwr Cymraeg, iawn, sydd wastad yn gwisgo i vest yn yr hael? Dwi wedi newid o'i vest o t-shirt achos bod ti'n gwisgo vest. Oce. Carrie Cunnington. Na. Osian Candelas. Na, mae joc ydi o, ddim just enwi. O, iawn, dwi dall o'n. O ie, diolch yn ffaith, joc. So ti di sgwennu hwn a punchline dwi'n chwilio am then, ia? Ie, oce, dwi'n dweud ti iawn. Pa ganwr Cymreig sydd wastad yn gwisgo ei vest pan mynd allan i'r hael? Alun Tan Line. Na, dwi'n dda. Dwi jyst ddim eisiau chwerthin achos dwi'n eisiau mati neu mistec. Ond ti'n addo i fi, os fysa ti ddim wrthi'n cael tatŵ yn fyw ar Facebook, y bysa ti yn chwerthin fysa? Swn i yn frolio chwerthin. Neu di chwerthin wedyn? Na i chwerthin wedyn, y gofio amdano fo wedyn. Diolch.
Ti eisiau dweud eto? Ie, na i ddeud i ti eto wedyn. Iawn, oce. Ond fel o'n i dweud, diolch i Rebecca am gysylltu, os ydych chi eisiau gysylltu, gyrwch sylwad i ni ar yr isod o dan y fideo. Os ydych chi fel Rebecca newydd ymuno ni, mae y cyhoedd wedi dewis fod Iwan yn cael Gareth yr orangutan, fatha Owen Glyndŵr ar ei gefn. Joc, ie. Ie, ond mae'n gwisgo coron fach fyd. Yndi. Wel, Prince of Wales. Ie. Ond ie, dyna sy'n digwydd. Ac da ni'n bell o'n ewan, da Iwan. Mae'n edrych yn dda, sti. Diolch am ddyn. A cofiwch chi adres yn gwylio, gyrwch, dwi eisiau gweld eich tatŵs chi. Gyrwch lyniau o'r tatŵs. Mae Mati just yn checio wan i weld os wedi gael y du i gyd. O, felly mae'n gorfod... Mae'n gorfod rhoi fus i fewn yna, a smytio fo bach. Achos, mae'n anodd deud pan ti'n tatwio, achos mae yna gymaint o ink sydd ddim yn mynd i mewn i'r croen. Mae yna lot o ink sydd just ar y surface. Sydd yn eistedd yna. Ie. A hefyd, pan mae'r gwaed yn codi fyd, weithiau mae'n anodd deud os di wbeth yn ddu o dan fo, ta jyst ddu uwch ben y croen. So mae'n gorfod rhoi rhyw, wel, wipe bach iddo fo, jyst i weld, os ydy'r ink di mynd i fewn. Dwi'n di gweld yr un dafnyn o waed hynny o Iwan. Ond dwi'n gesio bod hynna achos bod o di gymysgu efo ink du tywyll, ie? Ie. Ond mi fysa fo wedi bod yn gweithio, bysa? Os fysa ni'n gael tatŵ gwyn, de, so hwnna'n binc i gyd. O, iawn. Ond mae ffaith bod y du a gwaed fel arfer yn just mwy o ddu, yndi? Yndi, hollol, mae'n gryfach, dydi. Ie. O, da ni wedi gorffan. Da ni wedi gorffan? O'n i'n meddwl bod ni'n agos. O, na, mae'n mynd i wneud bit bach arall. Ceffil. Ie, mae'n adio'r ceffil an. Free hand. Ie. Free hand horse at the end. OK, blodyn. O, briliant. Waw, mae'n edrych yn cool, Iwan. Mae hwnna'n edrych yn cool, yndi. O, ti'n gwybod be? O'n i'n meddwl bod o'n stupid, ie? O syniad, ond mae dal yn, ond mae'n dda, yndi. Yndi. Come on, iawn. Yndi, mae'n rhyw charm iddo fo. Ie, mae'n well na'n ddisgwyl. Da ni'n cael un wipe bach ola fan. Yndan. Felly golchi'r tatŵ fan. Golchi fo off, da. A ti'n gwybod beth nhw'n ni wedyn, Iwan? Nhw'n ni bleidlais i'r cyhoedd, tat a twat. O, be, fi, ie? Ie, fi di'r tat, fi di'r twat. Dwi'n dal, mae'n dall yr tat business. Wey. Fair play, mwyn. Arbennig, Iwan. Chwarae teg. Hwna'n cool. Waw. Dwi'n mynd yn agosach at y sgrin hwnna i gael look. Hew ie, sbi ar y pads na. Oh my god. Ti fel Iws? O, hwnna'n cool, ni. Mae o... Yndi. Hwnna'n smart. Wel, smart. O, oce, cheers. Dwi'n gweld bach o aftercare, rwan. So, Iwan. Ie. Da ni am gael pleidlais ar tatŵ di. Mae o ar agor rwan, iawn. Iawn, oce. So, tra ti'n cael dy be, aftercare. Aftercare? Dwi eisiau i chi adres yn gwylio, bleidleisio, i adlwn i wybod be ydych chi'n feddwl o tatŵ newydd Iwan Pitts. Mae o'n newydd gael, chwarae teg, yn fyw gan Mati ar y darllediad hwn ar Facebook Hansh. Felly calon, wrth gwrs, os ydych chi'n licio fo. Gwyneb chwerthin, os ydych chi ddim. Ac wrth gwrs, yr term dyn ni wedi bod yn eisiau drwy'n ydy tatwat. Ie, dwi dal yn dall hynna, de. Be mae tat yn golygu? Tatŵ. Ie, da ni'n gwybod na tatŵ, dio. So, really, ydy hwnna'n tatŵ, ta ydy'r boi sydd efo'r tatŵ hwnna'n twat? Hynna da ni'n gofio, de. Dwi'n cymryd, ia, os ti'n defnyddio'r gair yn ei ffyrdd sarhaus, de. Ie. Ond ie, bleidleisiwch. Alla ddeitha ti ar y cychwyn, mae lot o gariad yn llifo mewn, Iwan. Fydde ti'n falch o glywed. Dwi'n mynd i gofyn alw yn twat, os ydych chi eisiau bod yn onest. O ie, na, dyn ni eisiau bod yn onest. Be wyt ti'n feddwl, ti, Iwan? Deitha ni, be wyt ti'n feddwl ar hyn o bryd o newydd gael y tatŵ newydd ma? Dwi eitha... Dwi'n licio fo lot. Y peth ydy, da, o'n i'n meddwl, o, mae hwnna'n ffynnu. Ia, mae Gareth yn ffynnu. Ia, fatha mae Iwan Glyndŵr, fatha Gareth, fatha allai, neu vice versa, allai, dwi'n licio'r negas yn ôl iddo fo. Ond, fatha, ia, just joke, de. Ond fatha, mae Mati wedi gwneud job da fo, dwi'n meddwl. O, do, briliant. Pan oedd o
cymryd yr crudely Photoshop llun yna, a wedi cael ei cynnig, a creu darn o gelf allan o. Dwi eitha bodlon i gael hwnna ar fy nghorff, fatha dwi'n hapus o hwnna. So mae'r cream yn mynd ar hwn. Oce, efo ffon lollipop. Efo ffon lollipop. Cariwch ymlaen i bleidleisio gyfeillion. Ydych chi'n licio'r tatŵ neu ydych chi ddim? Calon os ydych chi'n licio. A gwyneb chwerthin os ydych chi'n meddwl bod o'n chwerthin llyd. Neu yn wael. Dwi'n meddwl allwn ni gyd gytuno bod o ddim tatŵ gwael o ran be mae Mati yn ei wneud. Wrth gwrs, dwi'n meddwl bod o'n briliant. Ond, ia, os ydych chi ddim yn licio fo. Felly be di'r stwff sy'n newid fynd ar dy gefn Iwan? Rwy'n beth yw helpu fo wella? Ie. A fyddi di reol boi o byn bore? Fy rhaid i fi edrych ar ôl fo, fy rhaid i fi llnau o bod yn ofalet o fy llnau o ddim i gael sebon yn fo. Mae'n mynd i orfod troi'n fryw ar ryw bwynt, dwi'n cymryd cyn iddo wella, ynddi? Yndi, mae'n mynd i clotio beth ynddi. Fydd o'n scab. Ie, bydd. Wyt ti'n mynd i gael noson anghyfforddus heno yn y gwely? Na, mae'n iawn. Cyn bellad, dwi ddim yn cysgu ar fy nghefn, mae'n iawn beth. Ne, fyddai'n deffro'n bora, fydd yna imprint o Gareth ar fy sheets. Reit, os ydych chi am bleidleisio gyfeillion sy'n gwylio, gnewch rwan, achos mae'r bleidlais ar fi'n cael. Ydych chi licio fo, neu ydych chi ddim? Calon os ydych chi yn, gwyneb chwerthin os ydych chi ddim. Gareth Glyndŵr fanna. Newydd gael ei datwyo yn fyw i groen anwyl Iwan Pitts. Ydy groen di'n anwyl, ti'n meddwl, Iwan? Na. Ydy, mae'n edrych yn anwyl iawn i fi. Dwi'n gwybod. Deg eiliad Iwan ar y bleidlais. Wel, dwi falch bod neb di gael fi'n twat hyd yn hyn. Di o ddim yn edrych yn debyg bod yna neb wedi. Os yna rwy'n isio yn y 10 eiliad ola yma, bosib iawn bod i'n rhy hwyr. Os da chi di methu'r cyfle i fwtio, gwch chi just alw fi'n twat. Ie, ni wyneb, ti'n mynd yna gwyd. Ie, gwyneb, ie. Ie, sy'n fod yn cedder o'n dre. Ond dyna fo, nhw'n ni gael bleidlais. Dyna fo. Felly Iwan, allai ddeitha ti'n da, mae o'n union frydol, dwi'n cofio beth i'r gair, ond mae o'n unfrydol, mae cariad ges ti. Ges ti lot o glonau fanna, dim un person ddim yn licio fo. Na. Ond efo, y cyhoedd nath i ddewis o, felly mi fysa nhw gobeithio yn ei licio fo. Ie. Ie, nhw nath ofyn amdano fo, de. Ie, hollol. Nath nhw cynnig o, nath nhw fwtio amdano fo. Do. Nath Mati roed ar cefn fi, a wedyn, so nhw'n galw fi'n twat ar ôl hynna i gyd. Ti'n gwybod ddol? Nhw fysa'r twat, de. Ond y ffaith bod nhw wedi dweud bod nhw'n lyfio fo, neu bod o'n tat. Dwi dal yn gwybod beth mae'n feddwl. Ie, ond ti'n just licio fo, maen nhw'n licio fo. Dyna sy'n bwysig. Gael fo'n tat. Chwarae teg. A ti'n hapus o fo? Dwi'n hapus o fo. Dwi'n meddwl sy'n ni ddiolch yn fawr iawn i Mati am ei waith heno. Diolch yn fawr iawn, Mati. Diolch gymaint am dy waith caled. Am wr boneddig. Lovely. Diolch yn fawr. Iwan, ti'n hapus? Ti'n di joio? Sut wyt ti di joio? Be wyt ti'n ddisgwyl o'r darllediad heno? Wyt ti di fwynhau o? Do, dwi wedi mwynhau. Neis cael sgwrs bach, dweud. Mae'n neis ynddi, gael catch-up bach o'n Mr Llais. Ie, allol, ie. Da ni'n siarad mor aml o fi ni. Na, dyna wir. Ie. Wel, dwi'n meddwl, dyna fo, li. Ie, mae di digwydd. Mae di digwydd o'r diwedd ar ôl 6 mis. Ac un... Dwi'n gofio dipyn amser. Do. Ie, ail drefnu. Mae o'n e. Dwi wedi tyfu gwallt y barf allan ers yna. Dwi'n gwybod os da chi wedi gweld Avengers Endgame, ond spoilers i Avengers Endgame, dwi wedi mynd full Thor ers y tîm. Oce, felly ar hynna'n de, dwi'n meddwl, llwn ni diolch yn fawr iawn i ti, Iwan, am roed dy gorff i ni chwarae fo heno. Diolch. A gobeithio bod o ddim o'r drwg a hynny. A diolch unwaith eto i Mati. Diolch i pawb sydd wedi cysylltu, diolch i pawb sydd wedi pleidleisio, diolch i pawb nath yrru lluniau mewn. Iwan, sgyn ti air i ddweud cyn cloi? Oes, os da chi eisiau tatŵ byw, Ie, bendant. Cysylltwch, ie. Cos fydra ni'n neud hyn ddigwydd. Fyddwch chi fod yn y set cling film fa yn cael tatŵ da chi ddim really isio. Bendant, os ydych chi isio tatŵ byw, rhowch eich enw isod yn y sylwadau, neu os ydych chi'n meddwl fysa un o'ch ffrindiau chi, rhowch chi henw enw. Di hwnna, just enwebiad di hwnna ddim yn golygu bod nhw'n gorfod cael. Na, ddim yn gwybod. Dy ffrind chi'n gorfod cael achos bod chi droi enw enw. Just, ti'n nhw'n i gysylltu a nhw'n dweud na. Wel, dwi heb di gofyn orfodi neu hyn, oedd o. O, Iwan, hwyl na do. Nes i wirfoddoli, so bai fi do. Ie, wel da, dim bai ar hynny, fydde Iwan. Ynddi. Just gobeithio bod wedi bod yn adloniant, da. Dwi'n beth llai ddeud. Dwi wedi cael wyl. Ie, a fi na. Enw sy'n bwysig. Reit, diolch yn fawr iawn i chi gyd. Diolch yn fawr Iwan a diolch yn fawr Mati. Diolch Mr Llais, diolch Mati. Nw'n i'ch gadael chi ar yna. O, diolch Gwylwyr. Tra!